Bismillah ve salatu ve selamu ali Resulillah ve ali alihi ve sahbihi ecmain. Inšallah, ka ćera ađve jek cikno video, jek dersi u vezi muzika, ta jek opomena sa okolenđe kaj obavil pe muzikasta kaj džilaben. Inšallah, o Allah subhanahu ve teala ka uputil amen am pe leso drom, po pravi drom, inšallah. Inšallah, ka ćerel amenđe akana amaro phral jek cara majlače dersi u vezi muzika, te so značili muzika. Bujrum, phrala. Jazakallah khair. Bismillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Thumma amma ba'd. Inšallah azze ve dželle, pajsoni pučnisara kale temasa, mangav ka te objasnisarav jek buči. O Kur'an, kana la te čitosara, si problemi kaj but ađive narodo pe piro razmišljaj svatisarol o Kur'an. E kole sebepi so si amen jek hadisi, kaj phenda o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, štare dženendar kaj te la o Kur'an, pe lengo razmišljaj o Kur'an te la, te pe lengo tumačenje. Phenol o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kataro Abdullah ibn Mesud, kataro Salim, kataro Muad, thaj kataro Ubej ibn Ka'b. Znači, kale štare dženendar amen mora te la o pretumačenje e Kur'anoso, a na kaj te ćera pe amaro šoro, te pretumači o kova ajeti pe amare razmišljaj. Phenol Allahi azze ve dželle ano Kur'an, ano sura Lukman, o šovto ajeti, phenol Allahi: Tare manuša si gasave kaj čuče lafora, prazne lafora, čuče lafora koristin, da bi manušen bi džanglimaso duraven katar Allahesko drom, inđaren ani zabluda. Kava lafi, prazne lafora kaj phenda Allah azze ve dželle ano Kur'an, phenol o Abdullah ibn Mesud, kaj si o džilaipe gova. O džilaipe. Znači, normalno kaj ano Kur'anu niškudo kaj si muzika harami ili te džilabe, so me džanav so. Ama kava prazno lafora, kaj liparda Allah azze ve dželle an kava ajeti, pretumačisarde le e sahabora, thaj sar kaj si amen anglal kaj vaćerdam, kaj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem te la kale štare dženendar. E katar kala štar džene si o Abdullah ibn Mesud jek kaj phenda kava lafi, prazne lafora, si o džilaipe. Thaj vi o Ibn Abbas isto phenda kaj si džilaipe. Znači, e sahabonengo razmišljaj, pretumačenje si kava džilaipe. O dujto, phenol o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: An mo umeti ka aven manuš kan ka dozvolin o zinaluko, e svila, o alkohol, thaj o instrumenti. Nažalost, ađive hem čače si amen gasave manuša, thaj gasavo narodo, kaj hem čače dozvolin gova, thaj phenen na, naj harami, ako ni ćere kava, so ka ćere, naj amen nisavi zabava, so me džanav. Nažalost, si amen gasave narodo ađive, thaj inšallah golese ćera kava video sar opomena lenđe, kaj te prestanin kale bućenca so sam tu ćere, so sam tu ćera ili so sam tu ćere. Se vallahi sar se bućaće, sam te ava pušle ko sudno džive, thaj naj sem te avol amen odgovor e Allahese subhanahu ve teala. Trubua akana kaj te razmisli. Phenol Allah azze ve dželle, e čuče lafora kaj duravol e manuše katar e Allahesko drom. A e sahabora pretumačisarde kava čuče lafora kaj si o džilaipe gova. E tu džilabe, mo phral. Thaj o narodo šunol čire muzike, čiro džilaipe, phenen: Le, kava so džilabo, savo glaso si le, katastrofa. Durave manuše katar o drom e Allahesko. Kava ni phenda koni, osim o Allahi azze ve dželle. Trubua, phrala, te dara Allahestar subhanahu ve teala. O sebepo kaj džilabe te durave manušen katar lesko drom, tu san sebepi možda ki aver khoni ni falil pe, ni ćerol e naredbe Allahese subhanahu ve teala so manđola amendar. Golese, inšallah, ka dičhe kava video, ka andruisare, inšallah, čhimenja te ka prestani kale muzikasa. Se vallahi billahi baro odgovornost ka ovol ko sudno džive gole manušen. So de narodo šunen čire muzike. So de narodo adžive durile šaj katar Allahesko dromo sebepo čiro. Trubul te razmisli tut kale lafenca, dali san lačhe tućere ili džungale. Vallahi pe, kale buća san but džungale tućere. Te muliv e Allahi, inšallah, kaj te ćerol kaj te muče kala buća. O dujto, ano džilejpe si buća but hohamne. O hohajpe ano islam si isto jekh haram. Sar si bući so naj dozvolime, si škurime. Ukoliko ćerela. Ukoliko ćere goja bući so naj dozvolime, kova si škurime, ma misli kaj naj škurime. Vallahi sa si škurime. Vallahi si but lačhe obavestime, so sa mangin te ćera pe kaja dinjaja. Se ko stvorisarda e dinjaja thaj tu thaj man? Vallahi. E zar o Allahi ni džanol gova so stvorisarda? Vallahi džanol krejt. Vi so garave, vi so ni garave. Golese o hohajpe ano din islam si isto jekh haram. O džilejpe si jekh dujto haram. Tu ćere but haramora pe jekh than. Tu ako ikale jekh džili, ko zna so te haramore ćere. A tu so de džilja ćerdan dži akana, mo phral. Golese, kafar reperora isto akušen, ćeren, o akušipe isto si harami. Allahi ni manđol džungale lafora. Allahi manđol lačhe lafora, kaj te pomeni narodo, kaj te vaćere narodosa lačhe. Allahi ni manđol džungale lafora, amaro Gospodari. Sa gaćik haramora ćeran goja muzika kaj tu ikale. Dok tu ikale goja muzika, tu ćerdan već 10, 15, 20 haramora, te ko zna so de. Allahi džanol jedino so de ćere. Golese, inšallah, ka ćerol Allahi kaj te undruisara amari menja, te tiri amen pe Allahesko drom subhanahu ve teala, te te prakticirisara o islam, sar kaj prakticirisarda o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, thaj lese ashabore. Elhamdulillah, tu si tut lačho glaso, mo phral. Sose ni koristi gova ćiro glaso ano hajri, sar kaj phenda o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, o Kurano te džilabol gova ko si le lačho glaso. Tu si tut, elhamdulillah, lačho glaso, Allah dina tu kova glaso. Sose ni koristi le ano hajri, po koristisare le ano haram. Kova si haram. Ubedi narodo, den tut o narodo love andre bijava, tamo, vamo. So de haram love tu primosardan dži adžive katar goja muzika. Kova si sa haram love. Tu ni zaradi o lovo halalesa po haramesa, mo phral. Katar ćerdan godo lovo haramesa, ma de le ano harami, sar na primer alkohol, zinaluko, dalavere zgode, gova si sa haram. Dičhe so anol i bući, e muzika. Sa gaćik haramora anol tuće muzika. Gola love so dobisardan ano haram, anglal goda. Inšallah ka de gola love ano hajri, ka sivil gola love. Ma de len ano haram. Se katro haram dži ko haram dža ka gja. Inšallah ka de gola love so lan katro haram ano hajri. Gole ka sivil te de, gole ka strubul te de, te pomoži ane džamije, te pomoži čorimatan. Trubul te pomoži, a na te de gola love ano haram. Inšallah azze ve dželle ka avol kava video opomena sa e phralenđe ko ćeren i muzika, te ko šunol i muzika isto si haram golese. Inšallah azze ve dželle ni ka mučol amen kaj te šuna kala muzike so si adžive tu ćerdo pe hohamne, kaj naj lafora tačno uopšte. Inšallah Allahi ka falil amenđe amare džunahora save ćerdam dži akana, te inšallah Allahi ka ondroril amare ile, ka čistol amare ile, te ni ka ćera amen više kala muzike. Inšallah, ahi, te dikhan kava video, opomenisar avere phralen, kaj džane kaj džilaben, ili kaj šunen i muzika, opomeni len, phrala. Predaj kava video i dalje, koleste ko džanol, kas džane ko džilabol, ko ćerol muzike, predaj kala videora. Ma mislin kaj već kava video si kaj kolenđe normalne džilja. Kala si preko sa e džilja. Preko sa e džilja si kala. Vi ilahije instrumentensa si isto haram te šune. Se sose phenda o Muhammed sallallahu alejhi ve sellem anglal sar ano jekh hadis. ka dozvolini e manuše instrumenti. E manuš ka dozvolini instrument. Gova si isto haram. Ćer ilahija, ma upotrebi muzika, so trubul tut instrumenti guthe. Lipar e Allahe azze ve dželle bi muzikako. Sar ke ćede ashabore, thaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ilahija muzikasa si isto haram te šune, ili te ćere isto si haram. Ćer ilahije, ama bi muzikako, bizo instrument. Ćer ilahije, gova konik ni zabranisarda. O Allahi azze ve dželle džanol maj lačhe. Moliv e Allahe azze ve dželle te oprostil amenđe. Gova so vaćardem džungale, inšallah Allahi te oprostil amenđe. A gova so vaćardem lačhe, inšallah Allahi ka nagradil man thaj kal phrale thaj sa e narodon pe dunjaja. سبحان الله وبحمده، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.